Bhí go leor cainte ar bun sa gceantar, bhí muintir na háite scanraithe, bhí faitíos ar dhaoine, go háirid cailíní óga, a bheith ag siúl an bhóthair leo féin san oíche. Is dóigh go raibh an soineantacht ar fad a bhain leis an saol mar a bhí imithe. Ba mhaith liom í a fheiceáil ag fás suas ina bean agus ba mhaith liom mar athair b'fhéidir í a thabhairt uaim ag an séipéal lá eicínt mar a bhrídeog. Chuir sé mo shaol bun os cionn. Ní bheidh mo shaol mar a chéile arís go deo.